Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnavr lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nuima nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, Yeqsur nuima siq yawmuiq yawshawr-euq guiqlanq yawdzanr, zaqlanr ghofdaef, aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer, Aqda guiqdawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan ngar taq laer ngeur nar, aqdui ha tiqkhof lafkhoer uqduq tanq guiqlanq shar-eu jawrnan 13 jawr-eu jawrnan jir ni-euq ngeur le. Aerkhawf ni-eu, heujawr ngar taq laer ngeur nar, aqdui ha lawr aqma saqsaqnaq Kaqtawrlikaq aqyawf khof yawf gaqlar barlar kof siq 29 nan nar, kuirlaf deuq lafkhoer nae 12 ghaq lafkhoer nae tiq ghaq pyeuf-eu Beqtuvluv-awr nae, aernae 12 ghaq lafkhoer maqngeur nga ler-aq, aqdui ha Miqyaer maqsiq nya-eu Yurdav tsawrjeuq maqngeur-eu tsawrhaq deuq-anr le hawr nae laqkhaq caer-eu Miqyaer-euq guiqlanq dawq maeqnaeq tsovnaeq-ir-euq kuirlaf Pawrluv, aqyawf nyaf-euq mr tiq huiq tiq manr-eu arnan laer aqyawf khof yawf mrshar-eu jeq pyeuf le. Aernae-euq aqdui kuirlaf Beqtuvluv laer Pawrluv aqyawf nyaf mr tiq huiq tiq manr-eu yawbui teu nga taq laer ngeur nar, aqma saqsaqnaq Kaqtawrlikaq-euq uqduq tanq guiqlanq shar-eu lafkhoer aqdui ha yawbui oeq jeq jav le. Jawrnan luf huiq-eu, jawrnan luf maqhuiq keuv-eu, aernae aqdui ha lawr maqmr maqshar ni maqjawr nya-awr nae, mrshar nar jir ni za, maqmr shar nar jir ni aqdui ha za-eu laer aqdui ha oeq jeq jav le. Aqdui English dawq-awr nae, ภาษาอังกฤษ dawq-awr nae aer ni laer ngeur nar, solemnity, feast, memorial, optional memorial laer aqdui ha oeq jeq jav le. Heu oeq jeq lafkhoer nae kuirlaf Beqtuvluv laer kuirlaf Pawrluv-euq yawbui teu nga taq laer ngeur nar, aqdui ha solemnity laer kur-eu jawrnan luf-aer huiq-eu yawbui pyeuf le. Teumirnae aqyawf nyaf-euq arnan keuvlar nar, aqdui ha jawrnan-anr tsaqler nar jir ni, jawrnan-anr aqdui aqyawf ha-euq yawbui-anr mr-eu shar-eu jeq pyeuf le. Teunan khof-aq, gaqlar barlar kof siq 29 nan, jawrnan ngae nan-anr zaqler nga. Jawrnan ngae nan-anr zaqler nga ler-aq, aqdui ha yawqyawq nan-anr maqjiv par ni-euq jawrnan aqyawf nan-anr taef-aer aqdui ha mr-eu shar-eu jeq pyeuf le. Teumirnae iqnan-aq, kuirlaf Beqtuvluv laer kuirlaf Pawrluv aqyawf nyaf-anr tiq huiq tiq manr-eu arnan pyeuf le. Lawr, aernae-euq kuirlaf Beqtuvluv nga taq laer ngeur nar, aqdui aqma saqsaqnaq Kaqtawrlikaq-euq zanr aqter yawbae zanrjoeq ghaq pyeuf le. Lawrlaq, zanrjoeq ghaq pyeuf le. Yeqsur Karistu jeq nar, Yeqsur Karistu nae aqyawf-anr lawr, aqyawf, Yeqsur Karistu nae bae-euq saqsaqnaq-anr hawteq hawpir-eu uqdzan laer myanrnaeq taq ya-euq le. Teumirnae Beqtuvluv nga taq laer ngeur nar, aqdui aqma saqsaqnaq Kaqtawrlikaq-euq lawr aqter yawbae zanrjoeq-eu aqda jir ni-euq ngeur le. Aernar, kuirlaf Beqtuvluv-euq tsawrmyanr Beqtuvluv laer aer-eu teu-aq, aqjeq aermawf nga laer ngeur nar, aqdui khaqlo laer aermawf-eu jeq pyeuf le. Lawrlaq, khaqlo laer aermawf-eu jeq pyeuf le. Aqyawf-euq Heqbyaer-euq Aqraqmar-iq-euq tsawrmyanr nga taq ngeur nar, lawr Siqfaq laer-euq, Siqfaq laer kur nga, lawr Siqfaq laer kur-eu. Aernae aqyawf tsawrmyanr nymrma nga taq laer ngeur nar, Siqmawq laer aqdui ghaq kur le. Aerkhawf ni Yeqsur Karistu-aq, aqyawf-anr Beqtuvluv khaqlo laer myanrpar naeq-eu jeq pyeuf le. Aernae-euq kuirlaf Beqtuvluv-aq, lawr, Yeqsur-euq kuirlaf deuq aqter yawbae bikur-euq deuq lafkhoer ur le. Aqyawf laer, aqyawf aqnyir Aqndraeya, aernae-euq Yorhaq laer, Yorhaq-euq aqnyir Yaqkov, lawrlaq, aqyawf ha oeq ghaq teu-aq, Yeqsur Karistu maeqnan, Yeqsur Karistu nae aqter yawbae bikur-euq kuirlaf 12 ghaq lafkhoer ur-eu jeq pyeuf le. Aqyawf ha Yeqsur-euq maeqnan maqcaw tae siq khoer, aqgar jeq mr dzaq khawf dawr la laer ngeur nar, ngaqshaq nyaef dzaq-eu tsawrhaq le. Aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, Gaqliqlaer-aq, jawrkhanq jawrlanr-aq, aqdui ghaq lanlanma jav nmr, lanlanma khoer-anr, aqdui ghaq Gaqliqlaer lan laer jir ni aqdui ghaq kur le. Aernae-euq lan khoer lan-anr, Tiberias lan laer jir kur le. Lanq heu lanq-eu Jaqnaqzarhaev lanq laer ni kur le laer, aqda guiqdawq dzeurlaf nae, lawrlaf carli dawqtsuif ngaeqpan nae jawr tiqjawr, jarmaeq nae jawr tiqjawr aernaeq yaf ma. Aqjeq jawr mirnae nga, Gaqliqliya laer myanr-eu deuq gar deuq nga taq laer ngar nar, aqdui ghaq ngaeq-aer mar tsaq dzaeqle laer, Jaqnaqzarhaev laer khawf muiq, lawr aernae Tiberias laer khawf muiq, heulof kur khoer-aq, aqyawf arcoer bawbawr-euq kurpav la laer. Aqjeq jawr mirnae nga, Tiberias jir ni meuq laer jav nmr. Aernar, meuq khoer meuq-aq, heugar Gaqliqliya lawr lanr lanrma mr tawfler tawfler-euq baetaq mirnae, heugawr Tiberias jawr-eu meuqzaq deuq-aq, aqyawfmaf lanr laer, Tiberias lanr laer, aqyawfmaf teulof dawqdaq daq nmr. Jaqnaqzarhaev jir ni meuq jav nmr. Aernae-euq Jaqnaqzarhaev meuq heu jir ni aqdui ghaq lawrlaf Gaqliqliya lanr lanrbanr naeq-aer tawfler tawfler-euq yawjeq meuq tsov taq nmr. Teumirnae Tiberias meuq-eu jawr deuq jir ni aqjeq janr la, aqyawfmaf Tiberias lanr laer aqyawfmaf tov kur le. Aerkhawf khoer-aq, yawqghaq navluf gharduq maqtsaq ler nmr. Gaqliqliya khanqlan lafkhoer jawr-eu deuq gharduq-aq, khoer lanr khoer lanr-aq, Gaqliqliya lanr laer myanr teu-aq, ngaeq-aer ma, aqdui ghaq tsaq dzaeq-eu kurpaq kurtsaq ma. Teumirnae, Beqtuvluv hawr nae aqyawf-euq cawqdeuq lawr, Beqtuvluv, Aqdriya, Yaqkov, Yorhaq, aqyawf ha oeq ghaq teu-aq, ngaqshaq nyaefdzaq-eu cawqdeuq pyeufle. Arlawq, aqyawf ha ngaqshaq nyaefdzaq-eu cawqdeuq pyeufle. Aernae-euq Beqtuvluv-euq daefjeq daefkawv aqdui haw le laer ngeur nar, Beqtuvluv-aq, arkhof jir khawf dzaeq. Aernar, ngaeqpeuq tmrpeuq dzaeq. Yeqsur Kariqsquv jir ni yawjeq majeq, Yeqsur Kariqsquv aqyawf nuinoeq naeq-aer maqlawr laf. Yeqsur Kariqsquv nae ngaeq-eu maqtsaq nya laer ngeur nar, tawvtawv-euq ngaeqkhof peuq ghaq jir ni-euq ngeur le. Tov ngaeqkhof peuq baqdanae jir ni, ngaeqtsaq nae jawr-aq Yeqsur Kariqsquv nae yawnya nga laer biciq huiq-aer, maqtsaq nae jawr-aq Yeqsur Kariqsquv nae bidaeq-eu jir ni aqdui-aq jav le. Teumirnae aqyawf-aq dawq ngaeq ngaeq-eu jir ni dawrcoeni ngaeq-eu tsawrhaq le. Tov dawrcoeni ngaeq lof-aer, ngaeqbanq-anr nae daeqlar nar jir ni aqyawf-aq nuima paer paer-euq lawr, Yeqsur naeq-aer maqpar cantav ma laer tov lof canr ghawq-eu tsawrhaq jir ni maqngeur. Aqyawf nuinoeq nae maqtsaq nya laer ngeur nar ngaeqkhof daeqlar nar jir ni lafdaq. Aernae-euq ngaeqpar jav nar jir ni, khoernae pov dur bidaeq taq le, maqpar ngaeq ma laer jir ni aqyawf nuinoeq teujeq maqjav. Ngaeqpar gharjeq javlar nar aqyawf-aq armyav pov bidaeq mawr taq-iq, armyav pov aqyawf-anr bilmq mawr taq-iq, maqguv aqyawf-aq aerpeuq tmr peuq le. Aernar, aqyawf aqjeq ghae taq-a, nuima yawkhaq le. Nuima yawkhaq-aer-aq, aqdzawq argan-aer khaq-eu nuima jir ni arcuiv keuq ma. Aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, lawr, aqmyan khawf ni aqdui-aq, Yeqsur Kariqsquv Geqseqmaqniq yarkmr-anr aqcawq nae maqbi nyaef siq khoer, uqduq tanqguiqlanq shar shar jawr nae jawrluf nae, aqcawq yawr Yeqsur Kariqsquv nyaef laer la nar, aqjeq janr nga. Beqtuvluv aqyawf nae tawv taq-eu micaer gheudov nae, lawr, aqgar zaqlar nar gar coer ghae-euq khoer, aqmyan khawf ni Yeqsur-anr nyaeflar-eu laer lar-euq lawr laf, luvshuir khoerdeuq-euq lafkhoer nae tiqghaq-euq naqpaf, armar paw-euq naqpaf coercaev-euq gar jir ni, lawr, aqyawf ha coercaev coercaev le. Aernae Yeqsur Kariqsquv aqjeq-aer nga tawv laer, nawq-euq micaer deuq tawvkhawr cawv dawv ur khof laer, Yeqsur Kariqsquv nae-eu bi aer-euq nmr. Aernar, aqyawf nuima deuq gardeuq tov lof khaq lof-aer nuima jir ni yawqghanr le. Lawr laf, nuima jir ni yawqghanr le. Aqjeq janr mirnae nga, lawr, Yeqsur Kariqsquv nae smrkhof jawr yaf-euq deuq gar teu, lawr laf, Yeqsur Kariqsquv nae smrkhof jawr yaf-euq teu, Yeqsur Kariqsquv nae teunav ni bidaeq khawf ni aqyawf-aq maqguv. Yeqsur Kariqsquv jir nuima maqpaer. Aernae-euq lawr, Yeqsur Kariqsquv nyaef-aer nae, lawr laf, awq bi nyaef ma laer smq pov aer-euq nae jawr tiqjawr, nawq-anr dmq bi nyaef laer aqyawf nae tov dawq ngaeq ngaeq taq jav le. Nar dawq ngaeq ngaeq taq jav nga laer-aq, aqdir dir ma cawq Yeqsur Kariqsquv-anr nyaef-aer nae ir nae jawr tiqjawr, tiqghaq-ir Yeqsur-euq dawqpae maqjawr ni, yawqha garma yawqha caevbyov caevlav jir-euq garkawv aqdui yagaq le. Aerkhawf ni aqnan nan saq lawr, Yeqsur-anr aqcawq Pirlaqtuv-euq saqnar paftawf-awr nae lawr laf, aqcawq nyaef ghae le nae jawr tiqjawr, Beqtuvluv laer Yorhaq nae jeq janr nga. Yorhaq nmr aqyawf le ur nya nga. Aerkhawf ni-euq Beqtuvluv nga taq laer ngeur nar, aqyawf-aq aqcawq-anr maqsiq nya mirnae le ur-eu yawshaq. Aerkhawf ni lawr, Yorhaq nae kur ur naeq-aer nae Beqtuvluv jir ni, heugar Pirlaqtuv-euq saqnar lafkhoer aqcawq Yeqsur-anr lawr laf yarkhaq dar-eu, diq-eu dae-eu khaeq-eu khav-eu janrluf nae jawr tiqjawr aqyawf yamawr le. Khoernae aqcawq yawf-aer nga, nawr Geqseqmaqniq yarkmr jawrluf gar ngar maqmawr ghaq dur nya le nar maqngeur laer pyaer. Aernaeq-euq, nawr dawq ngaeq-eu deuq gar teu Kaqliqliq-aq tsawrhaq-euq tersar luf dur nya le nar maqngeur laer pyaer laer-euq. Aernaeq-euq, nawr Yeqsur-euq kuirlaf deuq lafkhoer ur-eu tiq ghaq-a laer nar maqngeur laer pyaer nae smq pov pyaer-euq garkawv jir ni aqdui-aq yagaq le. Haeq uqlor pyaer nae jawr tiqjawr, arnavni khaqma-aer khawfni aqdir dirma-aer aqdui ha dawrlaf yaguv yazanr jeq keuvlar nar, aqjeq ghae taq-a maqngeur laer pyaer-euq. Teulof pyaer ghaq shawq nar, aqyawf noeqmawr khuvlar-awr nae, noeqpar khuvlar-awr nae, aqyawf aqjeq ghae taq-a noeqshaq-eu lafkhoer myavbir dov-euq le. Nuima teunav ghanr tsawrhaq jir ni aqjeq ghae nga laer ngeur nar, aqyawf-aq lawrlaf myavbir dov-euq tsawrhaq le, ngoer-euq le, aqyawf lawrlaf aqyawf ngoer-euq le. Aernar, Beqtuvluv nga deuq laer ngeur nar, nyankhawf ni-eu Yeqsur naeq-aer 12 ghaq lafkhoer urluf-aer, 12 ghaq lafkhoer mr taef maqngeur ni, Yeqsur Kiristu garkawv yawhuiq jeq mr-eu keuvlar nar, yawqjawr navluf kurdov kurdov-aer smr ghaq taef kurdov lafkhoer jir ni, Beqtuvluv urle, Beqtuvluv, Yaqkov laer, Yorhaq laer, aqyawf ha smr ghaq-anr aqjeq janrlaf laer ngeur nar, Yeqsur kurkur can nae jawr tiqjawr jir ni, Beqtuvluv jir ni yawqjawr navluf ur-eu Yeqsur lawrlaf yanoeq tmq-eu, Yeqsur yaghoe dar-eu tsawrhaq deuq lafkhoer nae tiq ghaq jir ni-euq aqyawf pyeufle. Aernaeq-euq, Beqtuvluv aqyawf lawr, aqjeq janr nga laer ngeur nar, aqmyan khawf Yeqsur Kiristu mq khoertav davler shaw nar, aqyawf laer, Yorhaq laer, kuirlaf Yorhaq laer, aqyawfnyaf lawrlaf, aqyawfnyaf aqjeq janrlaf-a, Yeqlursaqlaeq uqduq tiq-anr le le-aer guiqlanq sharler sharler-aer-euq zanqler-eu jeq garkawv jir ni mr-euq shar-euq jir ni aqdui-aq lawrlaf, kuirlaf deuq nae gar mr-euq pardmq lafkhoer aqdui-aq yamawr le. Khoerdur ni-euq kuirlaf Beqtuvluv laer, Aqnaqlir-aq, aqyawfnyaf nmr nga taq laer ngeur nar, lawr, Gaqliqliq-aq mirkhanq lafkhoer jav-eu Beqsaqidaq laer kur-eu meuq-eu le. Gaqliqliq-aq mirkhanq lafkhoer jav, Gaqliqliq-aq mircif jir ni aqda guiqdawq aer maqngeur. Aqdui-aq lawr, Yeqsur Kiristu aqyawf ha Kaqfaqnaqov meuq-eu ir nga laer, Kaqfaqnaqov, Beqsaqidaq, Korarzanq laer aer-eu meuq-eu smr meuq-aq, aqdui-aq Gaqliqliq-aq mirkhanq lafkhoer arcuiv maqngeur, caermyanr dov jawrduq, aqdui-aq lawrlaf jawrduq jawryar meuq yawhuiq le. Aqjeq janrmirnae nga laer ngeur nar, aqmyan khawf ni-euq Kaqfaqnaqov jir ni zanr, yawjeq guirjoeq yaq 100 ghaq-anr uvlanr-eu tsawrhaq jawrle laer ngeur nar, meuq yawhuiq mirnae, lofpir hawpir-eu mirnae le. Khoerdur ni Beqsaqidaq jir ni aqdui-aq lawr meuq yawhuiq tiq meuq pyeuf-eu garkawv aqdui-aq yasiq nya le. Aernar, kuirlaf Beqtuvluv nga deuq laer ngeur nar, aqcawq tiq ghaq-iq aqyawf-anr nawr yawhuiq geuf de laer Yeqsur Kiristu jir aqyawf-anr maqka minav-aer, nawr yawhuiq geuf de laer maqka minav-aer, aqyawf-aq daefle ghae nae yawhuiq geuf-eu nuima ur-eu nmr. Aqmyan yawhuiq geuf-eu nuima ur-aer-aq, geufmawf-eu nuima maqngeur ni, tiqjeq tiqbaq ngaeq-eu jeq javlar nar, aqcawq tiq ghaq maqngaeq peuq gar aqyawf ngaeq peuq garkawv, heugar heu aqdui-aq aqjeq laer kur-eu nga laer ngeur nar, heujeq lawrlaf born leader laer tov kur nga. Daefle ngae nae heulof mr mawf-eu tiq ghaq maqkhaer khawf ni-euq, mrjawr mqjawr nar yawqjawr nav mr-eu laer yawqjawr nav noeqtsov taq nae jawr-eu tsawrhaq-anr-aq, aqdui-aq born leader laer tov kur nmr. Daefle ngae nae yawhuiq geuf-eu ghaq laer daef urle-euq laer lawrlaf, daefle ngae nae yawhuiq geuf-eu ghaq laer daef urle-euq garkawv lawrlaf aqdui-aq yasiq le. Aernaeq-euq kuirlaf Beqtuvluv laer kuirlaf Pawrluv aqyawf ha jir ni gar tiqkawv lof-aer-euq mr taf le. Lawr, ghaqkhaer deuq nae kuirlaf deuq nae gar mr-eu pardmq lafkhoer aqdui-aq yamawr le. Teumirnae iqnan lawrlaf aqdui-aq kuirlaf Beqtuvluv laer kuirlaf Pawrluv aqyawfnyaf-anr aqjeq janr nga laer ngeur nar, tiqkawv lof-aer lawrlaf aqdui-aq tiqkawv lof-aer lawr yawbui bui-eu, aernae tiqkawv lof-aer aqyawfnyaf-anr ciqhuiq ciqmanr-eu jeq arnan aqdui-aq mrshar le. Aernaeq-euq Pawrluv garkawv arcuiv haw-a. Pawrluv aqyawf nga taq laer ngeur nar, lawr, aqyawf-aq Jur tsawrjeuq le. Aerkhawf ni aqyawf-aq Rawrmar-euq บัตรประชาชน nymr taq tsawrhaq le. Lawrlaf Rawrmar, heujeq Irsaqleqlav tsawrjeuq nga laer-aq, lawr aqyawf-aq Rawrmar tsawrhaq geuf taq le. Lawrlaf aqyawf nyaef taq jeq teumirnae nga, aqyawf-aq Irsaqleqlav mirkhanq-anr huiqlar maqngeur. Irsaqleqlav mirkhanq lafnyir pawdzer huiqlar-euq le. Tov lof-euq Irsaqleqlav mirkhanq lafnyir pawdzer huiqlar ngaq ler-aq, Pawrluv aqyawf ha nuinoeq nuidui yawr huiq-eu mirnae, garmanr aqyawf ha nuinoeq yawr dzer-eu mirnae aqjeq janr laf. Aqyawf-aq Irsaqleqlav mirkhanq maqhuiqlar ngaq ler-aq, aqdui-aq Aqraqmar dawq ngaeq nya, Greek dawq ngaeq nya le. Lawr, aqjeq teumirnae yawnyir ngae nae aqdui tov lof-euq maeqnaeq sawrnaeq-euq zanrdawq khofdawq Lawrlaf maeqnaeq sawrnaeq-eu saqlaq deuq jawrgar aqyawf-aq jawr-eu le. Aqyawf-euq saqlaq nga teu laer ngar nar, lawr, Gaqmaqliya laer kur-aq, aqyawf saqlaq de. Kuirlaf Pawrluv-euq saqlaq nga teu laer ngar nar, Gaqmaqliya laer kur le. Aqyawf-aq Gaqmaqliya jawrgar sanqbof sawr-euq nmr, sanqbof sawr-aer aqdui pardmq yawoer deuq gar teu lawrlaf, Morseq-euq pardmq hawr nae prophet deuq pardmq deuq gar teu, aqyawf aqsur aq jawrgar nae sawr nga laer ngar nar, Gaqmaqliya jawrgar nae-euq aqyawf-aq sawr-euq nmr. Teumirnae aqyawf-aq, heujeq Irsaqleqlav mirkhanq lafkhoer maqhuiq lar ngaq ler-aq, maqdaef le ngaq ler-aq, garkawv dawqtawvluf siqnya jir le. Aernae-euq aqyawf tsawrjeuq jir ni yawgaq le. Aernae aqyawf-euq saqsaqnaq-anr jir ni, aqyawf zanr jir ni aqyawf yawgaq le. Yawgaq-eu mirnae aqjeq janr laf-a. Aqmyan khawfni-euq Yeqsur Kiristu lawrlaf, Yeqsur Kiristu aqyawf heujeq dawqmaeq maeqmaeq tsanr nae jawr tiqjawr, Yeqsur Kiristu-aq, zanr cawv-eu tsawrhaq, zanr of-eu tsawrhaq, zanr laeq-eu tsawrhaq laer aqyawf jir ni teulof noeq-ir nae, Yeqsur Kiristu-anr khoertav davler shaw nar, Yeqsur Kiristu-euq zanr, zanrkhof-anr caw mr caw shar-eu, daef caw mr caw-eu lawrlaf, Yeqsur Kiristu-anr jan, zaqlanr deuq-anr nyaef nyaef-aer-euq khaeqkhav nmr, lmqmanq nmr, aernae tawq-anr nyaef ur-euq nmr, aqlawqlaf, aqyawf teulof jawrnan can-eu tsawrhaq nmr, aqnan nanzaq aqjeq ghae taq, aqyawf Yeqsur Kiristu ghofdaef lar-euq garkawv, yawqjawr nawq taf guvdawq-aer ma. Paqliqsaer deuq-aq, ghofdaef lar-eu garkawv, shir ghaq nar ghofdaef lar-eu jir ni aqyawf maqjan nmr, aqlawqlaf, tov durni Pawrluv jir ni aqyawf jan ma. Jan nga ler-aq, ghofdaef lar-eu tiqjawr maqmawr haw mirnae, Yeqsur Kiristu ghofdaef lar laer teugar taq maqngeur-a, jaqmyawf maershuir gha duidui-aq laer, aqyawf-aq haeq-eu loer-euq lawrlaf daeqlaeq nmr, heulof pyaer-euq nmr, heulof cae-euq nmr. Teumirnae jir ni aqjeq-a, Yeqsur-euq kuirlaf deuq Yeqsur Kiristu ghofdaef lar-euq garkawv dawqmaeq maeqmaeq tsanr deuq, zanr laeq-ir-eu jeq maeq-a laer, aqyawf haq-anr lawrlaf nyaef nyaef-aer-euq khaeq-eu khav-euq, aqyawf haq-anr nyaef nyaef-aer-euq tawq-anr dawr-euq garkawv heu mirnae mr-euq nmr. Aerkhawf ni nan nanzaq aqyawf Daqmaqskus meuq-anr ir nae jawr tiqjawr lawrlaf, Yeqsur Kiristu-anr yatanq puq ghaq shaw nar, Yeqsur Kiristu-aq aqdir dirma ghofdaef lar taq nga laer aqyawf jan khavle-eu baqdanae aqjeq ghae taq-a. Khoernae ba aqyawf laf maqdaq coer-eu, laf maqdaq coer mirnae aqyawf lawrlaf khaeq-eu khav-euq zanrsanrkhof-anr aqyawf ghaq jeq zanr laf, aqyawf ghaq uqduq diq nae, aqyawf ghaq daqma geuf nae maeqmaeq-aer can-euq garkawv aqdui-aq yasiq-eu jeq pyeuf le. Lawrlaf, aqdui-aq yasiq-eu jeq pyeuf le. Aernae-euq Pawrluv aqyawf ha-euq daefle-euq jawrduq nga teu laer ngar nar, aqdui-aq Taqsus meuq-anr daefle-euq le. Taqsus meuq teugar teu-aq, Aqshar Maqirnar laer kur-eu jawrduq jawrzar-anr lawrlaf, aqdui-aq Irsaqleqlav mirkhanq maqngeur ni, Irsaqleqlav mirkhanq-eu gar lafnyir paw jav-eu lawrlaf, Greek dawq ngaeq-eu, Greek sanqbof ymq-eu, Greek sanqpaq deuq dzoeqdzaq mr-eu mirkhanq-anr daefle le. Teumirnae kuirlaf Pawrluv-aq lawrlaf aqyawf Greek dawq jir ngaeq nya le, Aramaic dawq jir ni ngaeq nya le. Aernae-euq aqyawf-aq Greek-eu janrsanrkhof lawrlaf, Greek-euq daefjeq daefkawv ymqjeq ymqkawv lafkhoer yadaef le mirnae, khoernae sarkaq Greek-euq ymqjeq ymqkawv dovlof ghae jir ni yawq-awr gor-eu nan, nuinoeq nuidur jir ni-euq yawq-anr naf-euq nmr, aqdui-aq Plato dovlof ghae, arlawq Socrates dov ghae maqsiq-aer ghawqmyani dovlar-euq. Teumirnae aqyawf nuinoeq deuq gar teu-aq, aqcawq nmr maqdur ler-eu nmr, yawq-awr ma-aer nuinoeq nafshuir ni ghae-eu nuinoeq jav nmr lawrlaf Pawrluv-aq. Aernae-euq Pawrluv aqyawf-eu tsawrmyanr aqjeq aermawf nga Pawrluv laer aer teu-aq, yawnyir laer-euq aermawf-aq jeq yawnyir yawtir laer lawrlaf. Mawrdo nmr yawtir paq, mawrdo nmr yawnyir paq. Aerkhawf ni-euq aqyawf nuinoeq maqtir-a maqnyir-a. Aernae-euq aqyawf-euq nuijan maqtir-a maqnyir-a. Lawr, Yeqsur Kiristu-anr Miqyaer jan nuima deuq gar teu, aqyawf-euq nuijan deuq gar teu-aq maqtir-a maqnyir-a. Lawr, Pawrluv aqyawf arnavni-euq aqyawf nae dzeurlaf nae jawr, aqdzawq arganr ganr laer ya aer nga lawrlaf. Aqyawf Yurdav zanr, Yurdav-euq zanrsanrkhof deuq gar teu yawmuiq-a yawtsaq-a laer noeq laer, aqyawf nae-euq Yeqsur-euq, jeq lawr, Yeqsur jan zaqlanr deuq-anr khaeqkhav-euq khoer baqda khoer gharduq aqyawf jir jov coeq laer, aqyawf-aq yawq-awr laejae-euq nmr, yawq-awr laejae-euq. Arnavni laejae nga laer, arnavni ngaeq nga laer ngeur nar, Yeqsur Kiristu jir nar, aqyawf ghaq lawrlaf, Yeqsur Kiristu nmr daefdur nya paq-aer laer laejae le laer laejae-eu. Aerkhawf ni, aqnan nan saq aqyawf aqjeq-aer taq maqlaejae keuv nya nya laer, aqjeq jawr mirnae nga laer ngeur nar, ghawrmawr shiqshaq javluf siq mirnae, lawr, ghawrmawr shiqshaq javluf siq mirnae, aqdui ghaq ghaqbaq baq-eu javlar, lawr ghaqbyaev byaev-eu javlar, tiqpov aqnav aqdui-aq noeqshaq-eu jeq dovlar, khanqlanr jeq dovlar nya laer aqyawf-aq ngaeq-eu tmr le. Aernae iqnan kuirlaf Petruv laer Pawrluv aqyawfnyaf-anr tiqkawv lof-aer aqdui-aq aqyawf ciqhuiq ciqmanr deuq gar teu-aq, aqyawfnyaf daefdaef jir ni tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mr jir ni jav nmr. Aernae-euq aqnan nan saq lawr, aqyawf ha nyiq ghaq luf aqgeu gar bisaef ngaq laer ngeur nar, gar Rawrmaf meuq-anr tiqkawv lof-aer, Rawrmaf meuq bisaef nmr tiqkawv lof nar maqngeur, tiqcanr jeq tiqgar taef nga lawr laq, Rawrmaf meuq-anr bisaef le. Arlawq laq teumirnae jir ni aqyawfnyaf nyiq ghaq deuq gar teu-aq aqjeq la lawr, saqsaqnaq gharduq aqma saqsaqnaq Kaqtawrlikaq gharduq lawr laq aqdui-aq khawr yeur nyiq yeur irdanr nir-eu kar tsovnaeq taq-eu lof-aer, kar yifnaeq taq-eu lof-aer durmir nae-euq aqyawfnyaf-anr tiqkawv lof-aer aqjeq janr ngaq laer ngeur nar, iqnan ciqhuiq ciqmanr jeq pyeufle. Teumirnae-euq lawr, Petruv laer armyanr tsawrmyanr myanr taq deuq hawr nae Pawrluv laer myanr taq deuq gharduq yawkhav khav laer guiqlanq yashar naeq-eu jeq pyeufle. Aernae teulof myanr taq deuq jir ni iqnan-aq ngaq ha-euq arnan le laer lawr laq, ngaq ha-anr ciqhuiq ciqmanr arnan-a laer ngaq ha-euq narbof-anr ciqhuiq ciqmanr arnan-a laer aqda noeq-awr nae yawqha gharduq jir ni guiqlanq yashar-anr, Petruv laer myanr taq deuq Petruv lof-aer aqdui-aq jir ni lawr laq, nuijan yif-eu aernae-euq yawtsaq yawdawr jeq gharduq-aq ngaeqpeuq tmrpeuq cawq-aq yapyeuf-eu Pawrluv laer myanr taq geuf taq-eu deuq jir ni Pawrluv lof-aer aqdui-aq lawr, yawqha laeq-ir nya laer ngeur nar laeq-ir lof-aer lafdaq-awr nae yawtsaq yawdawr-anr siqnya lar-awr nae yawtsaq yawdawr mrcaw sharcaw taef maqngeur ni, aqcawq-eu jir ni aqda maeqpeuq tmrpeuq-eu tsawrhaq yapyeuf-eu aernae-euq nuirnaeq nuidur jir ni aqdui-aq teumanr manr taef-aer maqnoeq ni ghawqmanrni-euq ghawqmyanrni aqda daefnya-eu aernae yawdzer dzer laer aqdui-aq daefnya-eu tsawrhaq yapyeuf paq-aer guiqlanq yashar le. Heu dawqtawvluf-eu aqnan nan saq aqdui-aq guiqlanq yashar naeq aqsur-aq taq-a. Zanrjoeq aqda gharduq lawr laq, aqda zanrjoeq aqda Leo 14 gharduq guiqlanq yashar naeq le. Aqjeq teumirnae nga laer ngeur nar, lawr Petruv-aq aqdui aqma saqsaqnaq Kaqtawrlikaq-euq aqter yawbae zanrjoeq aqda le. Aernae heugar nae tsoftsaf ka lef-ir nae haeq iqnan aqdui-aq zanrjoeq aqda Leo 14 deuq nga deuq laer ngeur nar, zanrjoeq aqda 267 ghaq aqyawf ghaq pyeufluf le. Teumirnae-euq zanrjoeq aqda Leo gharduq jir ni yawkhav khav laer-euq aqdui-aq guiqlanq shar ma. Aernae-euq nyataf tiq hmq aerbar aermawf-eu aqjeq nga laer ngeur nar, aqdui-aq mirtsaq damq nae jawr tiqjawr aqda guqdawq ma yawqjawr navluf zanrjoeq aqda parpar lawr laq daef-eu ghaq nymq-mr nawr aqdui-aq zanrjoeq aqda parpar Leo 14 hawr nae aqdui ngaq ha maqbir shuir aqsur ghaq laer yawqghaq saqkar mur tov-anr hawdaef pyavnaeq hawpir luf-eu birshuir-euq tsawrmyanr yawqjawr nav tor-eu teu aqjeq aermawf la laer ngeur nar, aqdui-aq mirtsaq damq deuq gar teu-aq lawr laq, aqgar nae mirtsaq damq deuq gar teu aqgeu gar nae aqjox jox-aer baw-eu Yeqsur Kariqsuq jawr baw dzer tsoftsaf davlef-a laer aernae heugar nae nar aqdui aqjox janr nae haeq gar aqdui aqjox gar oekeuv-aq laer tiqtiv tiqtiv-aer oe-eu jeq pyeufle. Aqjeq teumirnae nga, Yeqsur Kariqsuq aqyawf khoertav ghofdav ler-euq mawf-eu davler minav civ ghawqbyawr lawr ngae mir, aqmyan khawf ni-euq Petruv maqnae civ ghawqbyawr lawr nga lawr byawr nae ghofdaef lar shaw nar, mq khoertav maqghofdav ler minav-a, Yeqsur Kariqsuq-aq Petruv-anr aryamq bifnaeq taq yaf nga. Aryamq bifnaeq taq yaf-anr nae, aqyawfmaf jir ni ngaq-anr noeqdov lar par heulof-aer janr laer aerlof-aer, aqyawfmaf jir ni yawqjawr navluf lawr laq civ ghawqbyawr, aqda mirtsaq damq-eu jav nga. Mirtsaq damq jav-eu gawr nae, tiqtiv sar tiqtiv tiqtiv sar tiqtiv aqda oeka-eu mirnae-euq, aqdui-aq mirtsaq damq deuq gar teu-aq, khoerpaw lawr, guqdawq, birshuir aernae, parpar aernae Yeqsur Kariqsuq jawrgar aqdui-aq Miqyaer jawrgar aqda lekeuv aernae-euq mirtsaq damq deuq gar teu-aq gar nae oe nga laer ngeur nar, aqmyan khawf ni-euq Miqyaer pyeuf Yeqsur Kariqsuq aernar kuirlaf, Petruv lawr nae kuirlaf deuq-eu nae, aernar aqdui-aq lawr laq birshuir parpar, parpar nae nar aqda birshuir, birshuir nae nar guqdawq laer oeka-euq garkawv haeq gar tsoftsaf taq-euq laer aqdui-aq bi noeqdov lar-eu jeq pyeufle. Teumirnae jir ni-euq lawr laq aqdui-aq zanrjoeq aqda gharduq yawkhav khav laer aqda guiqlanq yashar naeq arnan jir ni pyeuflar laer jaqmawr naeq jeq pyeuf ma. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnan nya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq bi ghae naeq-awr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guvgav-eu jeq, lawqhaw shirhaw-eu jeq, yawqjeq yawqnan luf nae bidzeur-ir naeq-awq.